Les flancs de la montagne sont couverts de grands résineux. Sur un rocher en surplomb, longuement le loup s'étire. Mais il est encore à demi plongé dans son rêve. Percé par les parfums que le soleil diffuse dans l'air, un rêve dans lequel il rencontrait des hommes. Oui, des hommes, comme ceux des contes pour Louveteau. « Si vous n'obéissez pas, » disait le chef de meute au Louveteau trop dissipé, « les hommes viendront vous chercher. » Et nul n'avait peur. Aussi pâle que la lune, aussi nombreux que les étoiles, racontait sa grand-mère lorsqu'ils étaient, lui et ses frères et sœurs, pas encore sortis de la tanière. Les hommes étaient des créatures sans pelage, ni plumes, très faibles à la naissance. Il fallait d'innombrables lunes avant qu'ils ne sachent se déplacer à quatre pattes. Mais très vite, ils se tenaient sur deux pattes seulement et grandissaient en direction du ciel. C'étaient des êtres extrêmement rusés, habiles, qui habitaient de solides abris. Excellents chasseurs, disait encore la grand-mère. Ils ne craignaient ni l'eau, ni la foudre de feu, ni aucune autre créature, à part l'ours, peut-être, et leurs semblables. Les hommes, racontait-elle encore, vivaient en bonne entente avec nous, jusqu'au jour très ancien, où une épaisse couche de glace recouvrit la terre. Le gibier se vit alors de plus en plus rare. Les hommes ne voulurent plus partager et commencèrent à nous chasser aussi, rompant ainsi notre vieux pacte d'amitié. Le jeune loup sur son rocher sent son poitrail frémir. Ce rêve le désigne. C'est un signe. D'un bond, il rejoint le sentier tapissé de mousse sous les résineux. Une belle lumière joue entre les bras de ces géants qui sentent si bon. Des emplumés excités veulent savoir où le loup se rend de si vive allure, alors il leur raconte son rêve et annonce son départ pour l'aventure. Je veux savoir si les hommes existent vraiment, et s'ils existent, je les trouverai, et je leur demanderai de se présenter devant le clan, afin qu'ils se repentent et soient pardonnés. Ils pourront ainsi chasser de nouveau avec nous et nous apprendre à ne plus craindre la foudre de feu. Il se disait qu'ainsi, il deviendrait le grand brave d'une histoire qui se raconterait de meute en meute et de génération en génération. Alors, très vite, dans la forêt, se répand le bruit qu'un jeune loup est tombé sur la tête. Mais il se moque bien d'être la risée de ses emplumés. Sûr de lui, il poursuit son chemin. La meute sera fière et reconnaissante de le retrouver quand il reviendra avec les hommes. L'air est doux. Un torrent bondit par-ci, une source folâtre par-là. Il y a de la vie partout, même sous l'eau. Le loup y plonge avec plaisir son museau brûlant. Les frétillants fuient en tous sens comme des éclairs.
et le loup s'amuse de leur frayeur. Il a déjà tenté d'en manger, mais ils sont difficiles à attraper. Et puis leurs os, si fins, si pointus, se plantent trop facilement entre les crocs ou dans la gorge. Le loup va, comme ça, droit devant lui, dévale des montagnes, grimpe à nouveau, chasse, mange et sieste, et voit se coucher et se lever ainsi bon nombre de soleils. Et puis un matin, plus de rochers et plus de montagnes. Juste une vallée très large et des grands frères tout nus. Le sol crisse et s'effrite sous les pattes du loup. Il tend l'oreille. Comme ces lieux semblent fatigués. La vie se terre au fond des trous. Les cours d'eau sont tout mous. Le loup s'ennuie, et c'est bien la première fois. Les emplumés s'enfuient, et les derrières blancs se font plus rares. Vient la nuit. Le loup se sent plus tranquille et retrouve un peu d'entrain. Il court, longtemps, sans s'arrêter, jusqu'à sentir la rosée se former sous ses pattes. Le soleil est occupé à affûter ses premiers rayons quand le loup s'arrête, pétrifié. Devant lui gît une multitude de grands frères renversés, dépecés, tous à terre. Comment cela est-il possible? Le fils du souffle peut-il avoir autant de force et de fureur? Il lui arrive d'abattre un géant parfois lors d'une grosse colère, mais autant à la fois. Le loup n'a jamais rien vu de pareil. Pas une seule créature. La vie a déserté les lieux. Il s'avance entre les géants tombés jusqu'au bord d'une large et profonde plaie qui s'étire à perte de vue de tous côtés. La terre écorchée, piétinée, comme si une horde de sangliers fous avait tout retourné. Il commence à longer le bord de la meurtrissure, prudemment. Tout ce qui l'entoure lui est incompréhensible. Les traces gardent leur secret. Une étrange sensation commence à lui serrer le poitrail. Bientôt, plus aucun grand frère debout, même pas au sol, plus rien que des touffes d'herbes sèches, des trous d'eau morte. Le loup a le vertige. Tout est si vide, silencieux. Lui qui croyait tout connaître, toute créature de sang, de sève, les souffles et tous les signes. La lune complice, le soleil, les étoiles, tout ce qui bouge et respire sur terre et dans les airs. Et là, il se sent comme un louveteau aveugle. Ses pattes sont lourdes, tellement lourdes qu'il finit par s'arrêter. Il est éreinté. Nul couvert pour se reposer, et puis il y a cette nouvelle odeur. Piquante, tenace. Elle vient de face. Loin là-bas, le ciel est plus sombre qu'ailleurs. Alors le loup continue et trotte encore, malgré sa fatigue. Il atteint un petit groupe de grands frères. Ils sont lisses, pas bien hauts et tout maigres. Il se couche à leurs pieds et les écoute chuchoter entre eux. Il s'endort ainsi quelques heures d'un sommeil sans rêve. Quand il se réveille, la nuit est tombée, et elle s'est enroulée autour de lui, âcre, épaisse. En face, l'horizon est plus pâle à présent, comme si un amas d'étoiles s'y était rassemblé.
Le loup a repris de l'énergie et sa curiosité est ravivée. Il se remet en marche et suit la longue plaie qui débouche sur une autre plaie plus étroite, noire et un peu luisante comme une limace, mais très dure, rugueuse, râpeuse comme une langue sèche. Le loup s'en écarte, se faufile entre des broussailles, des épines lui écorchent un peu les flancs, puis quelque chose de froid et désagréable lui déchire l'oreille droite. Quelque chose qui n'avait pas d'odeur et qui longe la plaie noire. La nuit, elle, sent de plus en plus mauvais. 2 derrières blancs détalent devant lui, mais le loup les ignore. Il ignore sa faim et avance, le regard fixé sur ces drôles d'étoiles si basses à l'horizon. Elles s'éloignent sans cesse à mesure qu'il croit se rapprocher et finissent par disparaître, une à une, alors que le jour fait rosir le ciel. C'est alors qu'il les voit, au loin, immenses. Elles émergent de la brume plus lisses que la pierre des torrents, plus géantes que les géants. Des montagnes élancées, de leur sommet s'échappent des nuages plus obscurs que l'orage. Le loup n'ose y croire. Serait-il arrivé à la tanière des hommes? Il sent son cœur battre plus fort, puis un claquement sec le fait sursauter. D'instinct, tous ses muscles se contractent. Le fils du souffle vient de face, il ne flaire rien d'autre que l'odeur piquante des nuages. Et soudain, un grand fracas de tonnerre et une douleur intense lui déchirent le flanc gauche. Le jeune loup hurle. Le sol se jette sur lui, il culbute. Son regard se brouille. Il entrevoit comme des soleils rouges, puis une ombre s'approcher. Il a mal. Il ne peut pas bouger. Il distingue alors, au-dessus de lui, au travers de ses larmes, la face pâle et plate d'une très vilaine créature qui lui tend une très longue et très fine patte. Et au bout de cette patte, un œil noir et puant. Un œil noir comme un abîme qui sent la foudre de feu. Les hommes, je voudrais voir les hommes, lâche le loup dans un dernier souffle.